Pulau jotono khulumka koka hasang tini social media ma fanika abono je 17 tarik ni kaisa party mono tui je afuru jirania SDM o sini TWF ni ingui deputation remani adino je slogan remani tiprama long live nei a jaga o voice change khaijak Inqilab Zindabad nei abo video viral wngkha aboni bagui ang kok tui kisa sanama faikha ke kok hasi tabuk a video je swnamjak abo totally ang abo swnamya abo kaisa forward video ang mankha Facebook rogo ke WhatsApp o mankha gabon bagui ang sina musungma bagui a video no ang phatjake upload khaima rokha aboni bagui clarification rona bagui ang ma faikha a video no tui khoroksa khorang tripura hinui Facebook o tongo bini account nickname bina account ang nukha a video nukha gana abon srapjagano kwbangma WhatsApp group o ani ro sokpaikha ge sokmen bisingo ang naikha ge abo Inqilab Zindabad hinui je slogan rojak nukha ga abo nugui ang wanakha aboni bisingte ang sina musungna bagui ang upload ma khaikha Facebook ani nijini Facebook o upload khaiman bisingo kwbangma viral wngkha a video hingke aboni bagui no ang a video viral wngmano ang nijibo nukha viral wngthangka abo hingke ano tabuk je haste ni lokorok je ano edit khaio hinui je samani abo kubuya abo ang edit khaya abo kaisa buni edit khaijak je norok nukhana kubui a dini rally ro borok abo hai mane Inqilab Zindabad ni slogan lai jorao abo hai samung khaya tongkhana jotono chanai jotono o haste ni lokorok norok ano kaisa gyan chirma klaisio kaisa kaham gyan norok ano phwrwngmani klaikha jahate obo hai next time wngya tui tai norok bo abo hai ang aboni sana muchungo lukorokno joto Facebook tai WhatsApp o je active tongnai rok YouTube o je social media o tongnai rok no ang aboni sana muchungo norok jahate abo hai fake news fake video samnai rok no ang koina muchungo norok jahate abo hai next time o abo hai video rok fake video ta swnamdi jahate abo haste ni lukorok sin tibra sara abo nugui belai bibranto chai thango ang nijo bibranto wngkha aboni bagui ang sinani bagui ang upload ma khaikha hinui thaijingo chai thangka ang gonorok abono chaya tongkhana rok nakar sidi joto haste ni lukorok no ang abono nakarma sano norok o video no norok je upload khainai rok norok dakti delete khaikhe no chanai ang nijibo khairokha video delete hingke abono norok no koine ni muchungo jotono thansa chwnai wngkha chwng jotono thansa ma thanai aboni bagui norok no ang nakarma sano norok khoma khaisidi jahate abo next jorao abo hai wngya tui thansa o jotono tongnani bagui aboni bagui ang norok no koijao norok abo hai ang besi sana muchungkha tebo sana muchungma kobose je fake video edit khainai rok no mono sang kaisa saklaimung rok no muchungo jahate norok abo hai fake news ba video sta swnamdi kwbangma sin borok rok abo hai bibranto tongo haste ni lukorok ga abo hai rok no swnamyawi tongkha no chanai norok aboni bagui no norok no ang koijao norok abo hai please norok abo hai video fake rok abo next jorao abo hai wngya tui thansa o jotono tongnani bagui aboni bagui ang norok no koijao norok abo hai ang besi sana muchungkha tebo sana muchungma kobose
je fake video edit khainai rok no mono sang kaisa saklai mungrokno musungo jahate norok abo hai fake news ba video sta sanamdi kwbang masin borok rok abo hai bibrant tongo hasteni lukurok ga abo hai rok no sanamyawi tongkhano sanai norok aboni bagui no norok nang koijao norok abo hai please norok abo hai video fake rok ta sanamdi ang to niji sanami ang saimi abo kang nukha just abo nugui ang wanai thangka kubui da chengra dang saisi mali abo gang sina musungui ang upload ma khaikya sukse viral thangka bo tabuk ani mungoi je kui tongmani je viral tongmani ani photo ruwi ang nukha daily koktun kaisa entertainment news ni ang kaisa rumia nukha nugui ang wana kha oba ke hotat se abo viral ani video ano viral khaireman bagui wana kha an bagui norok no ang nakar masana norok jotono hasteni lukurok no joto hasteni tibra sarok no norok nakardi abo hai samung jahate tai next ongya tei abon bagui norok jotono kaham tongdi bagui bubagra no sung jotono hamjago bubagra sini tinang bubagra jotoni o hasakani o sini hasteni bubagra bo abon bagui bini musung tui samung khaimana bagui norok no koijo norok tibra mothang thung tam IP ting thung tam joto biping thung sung jotono tibra sa abon bagui norok no asung ani koimung norok nakardi jotono khulumka aikha ke abo inklab jina bo thnai je slogan rajak nukha ga abo nugui ang wana kha abon bisingtang sina musung bagui ang upload ma khaikya Facebook ani nijini Facebook o upload khaiman bisingo kwbangma viral wngkha a video ke abon bagui no ang a video viral wngmano ang nijibo nukha viral wngthangka bo ga ano tabuk je hasteni lokorok je ano edit khayo hnai je samani abo kubuya abang edit khaya abo kaisa buni edit khaijak je norok nukhana kubui a dini rally ro borok abo hai mane inklab jina bot ni slogan ya TWF long live tibramotha long live ke ADC ni dati khe village committee election ma khainai ni borok slogan ro abono tui je edit khainai sini khorang tripura hnai bono khaikna hana wan sugo bindo spoiler video nungma ba mana bono sok khaikya ge bo edit no bono khaikna ang saimi abole bo ani Facebook friendly so tongo ko bindo nukha ka ang nukha ga naikha ge WhatsApp nukha WhatsApp group kwbang ma sok paikya gang sinamo sungoi ang upload ma khaikya abon bagui aro tabo hasteni lukorok je samani ano sanamo hai saya khai bubagra no insal khayo ni je samani abo norok no abo ang nakarma sana ang bubagra no kuno nasilemani ya kuno jolimani ya thansa nayo jotono abon bayang norok ni thani nakarsama sano norok abo no ang sanamu sungo jahate next time o next jorao abo hai samung khaya tongkhana jotono sanai jotono hasteni lukorok norok ano